Аӡәы адгьыл дзықәгылоу егьи даӷрагылоуп. Абас ианбанӡа, адгьыл агәы хаҳәхаанӡа, нас ишны иԥжәаанӡа, абахә аԥшьамаҭ аԥшьаҿоуп, агәилчықь ашәҭ ҟаԥшьаҿоуп, абас ианбанӡа, урҭ еиқәшәаанӡа, амаҭ ԥшь шанханы, ашҳам аҽшәаанӡа, ашәҭ ҟаԥшь шәҭны, наҟ иныҽшәаанӡа, избан, адгьыл иқәгылоу дшықәгылоу еиқәхар, агәилчықь ашәҭ ҟаԥшь шаҿоу ус инхар, уи азын адгьыл иаӷрагылоу иара иӷрагылароуп, абахә аԥшь хаҳәла амаҭ аԥшь ннакылароуп. Геннади, ухаҵкы. Раԥхьаӡатәи уажәеинраала хәыҷы уқәҿиама, уеигәырӷьама? Раԥхьатәиҵәҟьа акәу сгәалашәаӡом, аха ашкол санҭаз изҩит Кәтол иазкны жәеинраалак, «Аҭӡы» газеҭ инырҵеит. Ашықәсқәа акыр цеит, сдиректор бзиа Иван Николаи-иԥа Саӡба, ара Аԥсныҟа ԥхьаҟа аус зуан, убра дааит. Дааин ҳаицәажәон, егьи, нас иҳәеит, уара, абра ҷкәынак жәеинраалак иҩын, иҳәеит, усырбар сҭахуп, са акультура ҟәшаҿы аус зуан. Исырба сҳәан, сахәаԥшын, саԥхьан, Иван Николаи-иԥа дсыздырам, дызлашәзыҟоу, егьи урҭ шәзыҟазаашьа сыздырам, аха иашәҳәартә шәаҟазар, уаҳа ажәеинраала умҩын, ахаан акгьы илӡӡом ҳәа. Убас сгәы иаанагоит сҳәан. Нас иаацәыриганы «Аҭӡы» газеҭ аҟны иамихыз абӷьыц ааганы иаасиҭин, ари уара утәоуп ажәеинраала. Убри усҟан убри ала салагеит. Уара уцәажәашьа ус иоуп, издыруеит, аха иаргьы акы еилиркааит. Уеигәырӷьозма уҭаацәа ажәеинраалақәа ахьуҩуаз? Мамоу. Ашкол аҿы дрыҽхәозма, ишԥаҟаз? Мамоу, ус акгьы сгәалашәаӡом. Уара уҽырбозма? Сагьыҽырбомызт, ажәеинраалақәагь шызыҩуаз, ус ицәырганы акгьы ҟасҵаӡомызт. Амала саб, сан нас ажәеинраалақәа рацәаны егьылдыруан, дырҵаҩымыз, ашәақәа, ажәеинраалақәа, уи сылзаԥхьар ҟалон. Уи илгәаԥхоз ыҟан, илгәамԥхозгьы ыҟан. Аха имаҷны изыҩуаз, сара еиҳарак физика, математика ахь схы хан. Саб зны ажәеинраала, уара уаҟәыҵ, уара, абри ажәеинраалақәа рыҩра, иҳәеит. Уаҟәыҵ, иҳәеит, ари сашьа дсызнымкылазт, ажәеинраалақәа рыҩра далагеит, иҳәеит. Уажә уаргьы уалагоит ажәеинраалақәа рыҩра, иҳәеит. Ажәеинраала аҩра, иҳәеит, уи ахаҵа иаҭәаӡам, иҳәеит. Сара жәеинраалала срацәажәоит ауаа, иҳәеит. Ус дагьаҟан, зегьы ахьӡ иртәуан, жәеинраалала драцәажәон. Аҭырқәа Мысҭафа, амгьал умзар бысҭамфа, егьи ҳәа абас анаҩқәа. Шәара ижәҩуа, шәара ижәҩуа сара ус ҽырҳәала издыруеит, иҳәеит. Уи ус уиаҟарагьы иаҭәеишьаӡомызт, нас ари афизмат ныжьны Москваҟа сцоит ҳәа анақәыскы, даара Алитературатә институт. Даараӡа иҭахымхаӡеит, симышьҭырцгьы далагеит, аха Нели Ҭарԥҳа дсыдгылан, ахаан жәак еибызымҳәацыз уи иҭаца леиԥш акәӡамызт дшибоз, еиҳаны ус диԥхьаӡон, убри усҟан ргәгьы нибархеит, убри ахырҟьаны. Дызҿу иаҳа еиӷьушәа збоит, хьызбырхо ҳәа илықәиҵеит. Лара лҳәеит, мамоу, уахь дцароуп ҳәа. Ну, бзиоуп, нас. Убас ауп уи ишалагаз. Аха уара апоетцәа рдунеи уалан, ҳәарада, уа алитературатә институт аҿгьы ирацәаны иуаҳауан, иубон, иуҭахыдаз усҟан, имодаз ыҟазма абри ацәырҵрақәа алитератураҿы? Изакәызаалак сыԥсҭазаара аҟны имода акы сахьнымҳалаӡац. Сгәы иахәон, сгәы иахәон, нас, ишԥасҳәари, уа зегь убон, уа иҭаз зегь геницәан, ус ауп дара ишрыԥхьаӡоз. Ус иаҟамызт, аха ус иаҟан. Ирыҩуаз, да, аӡәы иҿыԥшуан, ҽаӡәы иҿыԥшуан, анахь, арахь, нас ажәеинраалақәа еилҳаргон. Есымша иџьасшьон, аӡәы уиҿыԥшны иуҩуеи, ахырхарҭақәа ыҟоуп, нас, алитератураҿы, адунеи зегьтәи алитератураҿы иҟоуп ахырхарҭақәа, аха убри уҽақәыршәаны уцо, егьиуа, хәыҷык уи иаҭәамшәа исыԥхьаӡон. Нас сҽеиӡамызт сара. Сҽеиӡамызт, абас блаҵыхәала срыхәаԥшуашәа акалашәа иҟан. Нас сризиҩык сгәаԥхо, зегь аԥхьа иргылан, са стәы сгәаԥхаӡомызт. Егьирахь исгәалашәоит, иамаӡам шьҭа, ашәҭ амаӡа ҳәа, жәеинраала, изакәызеи, иамаӡам шьҭа, ашәҭ амаӡа ишәҭит ҳәа. Ицәаҳәа зҩын, асеминар ҳаман, сажәеинраалақәа еилдыргон, Германиантәигьы иҟан, уаагьы литературный институт еиԥшшәа акрыман, убарҭ арҵаҩцәа, астудентцәа ыҟан, егьин, абри еиҭаган ирарҳәан, оо, атәыла абгеит, иргәаԥхеит. Ари ссируп, ари шедевруп, рҳәеит. Излашедевру сзеилкаауам, егьиуам, аха Озеров ҳәа рҵаҩ дуӡӡак дҳаман. Сара арҵаҩцәа рзыҳәан есымша исықәҿион. Иԥхьанӡа зыӡбахә сҳәаз Иоанн Николаи-иԥа инаиркны, Лилиа Кәыҵниаԥҳа лоума, даҽаӡәума, иара уа сахьнеизгьы, уа арҵаҩцәа дуӡӡақәа ыҟан, иара Озеров ҳәа иҟаз иоума, Артамонов ҳәа иҟаз, Таха Годи ҳәа, ирацәаҩӡаны иҟан, узҿыԥшыз, акы зҿуҵаашаз рацәаҩны иҟан. Аха сара убасшәа сгәы иабоит есымша, уажәеинраалақәа санрыԥхьо, убра, убри адунеи убас ицәқәырԥоз адунеи уалан ҳәа есымша акы уазхәыцуан, акы ҭуҵаауан. Ус исгәаԥхоз, нас, ихаҭа модоуп ҳәа акәӡамызт. Ус исгәаԥхоз апоетцәа рацәаҩны ишԥаҟамыз? Сара дысгәаԥхон, уи еиҭа, ари ибома, еиҭагоу, еиҭагоу сгәаԥхеит ҳәа ҳәара хәыҷык, саргьы нас аиҭагара саланагалеит, аха хәыҷык ииашамзар ҟалап, аха Гарсиа Лорка дысгәаԥхон. Рубен Дарио ҳәа иҟаз уахь, еиҳарак абри испан поезиа иаҳа исзааигәазшәа ус исыԥхьаӡон. Аха урҭ ирҿысҵааз дара сызлареиԥшхаз ҳәа акгьы ыҟаӡам, урҭ дуӡӡан сара сызусҭадаз. Аха исгәаԥхон, саԥхьалар сҭахын, сара зегь раԥхьа иргыланы исгәаԥхоз ҳара ҳпоетцәа ракәын. Иашаны? Иаҳҳәап. Иаҳҳәап, Иуа Коӷониа иоума, нас Таиф Аџьба. Таиф Аџьба сара сзыҳәаны, уи ажәалагьы сызҳәаӡом, убриаҟара ддууп ҳәа исыԥхьаӡоит, убриаҟара ииҩыз нбанк, ажәак акәым, цәаҳәак акәым, анбанк сзалмыршәо убриаҟара бзиа избоит. Сара аҩны иаартны иқәуп, есымша убри сгәы анаакаҳалак, егьилак убри сиԥхьоит, ус Баграт Шьынқәба. Ну, зегьы ҳпоетцәа, ҳара хәыҷык ҳбызшәа зҳәо маҷуп, егьуп ҳәа иаҳҳәо, ҳаԥырхага убра ауп. Ус акәымкәа, убырҭ еиҭаганы, адунеиаҿ зегьы еиҭаганы акәым, дара рбызшәала. Уи Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа еиҭаганы акәымкәа, Алиоша Гогәуа иҩымҭақәа еиҭаганы акәымкәа, ҳбызшәала иаԥхьо адунеиаҿ миллионла, миллиардла иаҟазар, иреиҳау шәҟәыҩҩы дыҟоуп ҳәа саҟаӡам. Баграт Шьынқәба, иара Иуа Коӷониагьы акәыз, зегьы жәакала. Дызусҭадаз зегьы Баграт? Баграт дызусҭаз, Баграт, ну, Дырмит Гәлиа итәы сҳәаӡом. Уи аҳәарагьы иҭахӡам, избанзар уи аӡбахә уи уасхыруп. Егьи Баграт Шьынқәба убри ахаан, абри ауасхыр иқәзыргылаз, ахаан ҭҵаара ақәзыргылаз иоуп са сзыҳәан. Уи ҳбызшәа азыҳәан, ҳбызшәа азыҳәан сара иҩымҭақәа ҿыцны, нас сзыԥхьахьоу еиҭа сеиҭаԥхьон. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан сара абыржәы хәыҷык схы лаханы абрахь аҭоурых ахь ауп сахьыԥшуа, ԥхьаҟа ҳакәымкәа абрахь азыҳәаны саԥхьоит, сеиҭаԥхьоит. Уажәы иҩымҭа «Ацынҵәарах» саԥхьахьеит, ԥсышәала, урысшәала саԥхьахьеит. Нас иузеидымкыло аԥсшәа, аурысшәа ус иауп, аха нас иахьынӡауаз иазааигәан. Уажәы ҿыцны саԥхьеит абызшәа азыҳәан мацара. Уи абаҟа ҳацызшәа убеит. Исыздырам уажәы иарбанзаалак акы, ихьаа сзеилымкаауа узызҵаауада? Абри абас иҳәеит, аха изиҳәеи ҳәа иара даҟаӡам узызҵаауада? Сара уи аҩыза, абри аҩыза амҽхак, абри аҩыза абаҩхатәра. Сара сан сылзҵаауеит урҭ рҩызцәа ажәақәа анысԥыло. Дара раамҭазы уи ажәақәа рыԥсы ҭан. Ажәа мацара акәхарым уара узҿу, ҳәарада. Мамоу, сара сызҿу ажәоуп, нас, ажәоуп, аха аԥсшәа абриаҟара ибеиоуп ҳәа, нас, ус ҳамҳәо, зегь иаҳҳәоит, аԥсшәа беиаҵәҟьоуп, уаҳа царҭа амам. Ԥсышәала иузымҳәо ҳәа акым, изакәызаалак акгьы ыҟаӡам. аҳәашьа уақәшәароуп, абри шәышәҟәын слабадырит ҳәа, сиабадырит ҳәа ишәҳәо акәым сызҿу, аԥсшәоуп сызҿу. Ҿыцны акгьы ахәыцра аҭахӡам, зегьы-зегьы ыҟоуп. Иудыруазароуп, уи сиздыруеит ҳәа акәӡам, уи ауаҩы идыруазароуп. Абра нас абыргцәа змоу ауаа анцәажәо, снарзыӡырҩуа, сара бызшәан акәӡам ишсаҳауа, музыканы исаҳауеит, убас иԥшӡоуп. Убас изаҳауам иатәым уаа бзиа ҳазбаз. Тәым уаа ҳәа, итәым уааӡам, нас ҳара иаԥсуааны иҟазҵаз ҳбызшәоуп. Иџьасшьоит зны-зынла дара аԥсшәагьы бзианы ирҳәо, егьи изаҟамлазаргьы, абни амузыка ахьраҳаз аԥсшәа. Убри зегьы-зегьы ҳпоетцәа зегьы, ҳара ҳлитература аҭоурых иҩуп, нас, иҟоуп, аха алитература изакәыҵәҟьоу макьана иҳәаӡам. Аԥхьарца ҵәыуон, аамҭа ашьшьыҳәа уаҳа ихнымҳәырц ицон, ицон, зегь акакәын сара сзыҳәан, аԥсра саҩсразшәа сгәы иснарбон. Ихнымҳәӡо исцәыӡуаз агәы иалан, еиҵақьы иҵәыуон аԥхьарца. Сара хәдацәахьы агәырӷьа салан, исхыччон усҟан слахьынҵа. Адунеи злаҭәыз лашаран, изжәуаз исыхәлаҵәар ҟалон. Бзиабарак сзықәгәыӷуаз даара ԥхьарцара хәыцԥаха иааԥҵәон. Аԥхьарца ҵәыуон, агәы иалан сқәыԥшны иахьызгоз зегь рыгәра. Иацы исхызгаз иахьа ихәмарган сыбла ахьаахгылоз сара. Аԥхьарца ҵәыуон, аамҭа шьҭхысаа, уаҳа ихнымҳәырц азы ицоит, ицоит. Уажәшьҭа шәышьхак, шәымшынк сырхысааит, аԥхьарца ҵәыуабжь уеизгьы исыхьӡоит. Зегь реиҳа атаиф узхихуазеи, уа зегь ыҟоума, иҟоузеи? Сара убас избоит, Баграт итаифи даараӡа ажәа иацклаԥшуан ҳәа зегь реиҳа. Ажәа ашәҟәыҩҩцәа зегь ацклаԥшуеит, ҳәарада, аха. Сара рнапҩымҭақәа сымбаӡацт, нас аус уҳәарц азыҳәан, ихьдариаша зегьы, Пушкин итәқәа хьириаша зегьы ус иҭрыжьуеит, егьуеит, ҳахын ус иаҟаӡам, аха сара сгәаныла, еиҳарак таиф даара акы ишааиз иҟан ҳәа сгәы иаанагоит. Даара ириашон ҳәа сгәы иаанагоит. Ус ишыҟоу агәра узырго, иаарҳәны ҳәоу ажәа ҭыԥ узыԥсахуама, иахьгылоу, ихшыҩҵак, акы иаԥырхагамкәа ихшыҩҵак арԥыруа убас иҳәоуп зегьы. Уа ажәалагьы сызҳәаӡом. Аха апоет даныҷкәыну, данқәыԥшу иаҳа ҽакала дыҩуеит, нас дизҳауеит. Убри убра џьара алабораториаҿы ишәуама? Сара Таиф дышиз, аҩра дшалагаз, нас даныҟамла, аамҭа аҟынӡа изҳарагьы иҭахӡам, изҳаны, Нарҭ Сасрыҟәа еиԥш, зегьы илан, убыс диит ҳәа, убыс сгәы иаанагоит, Таиф итәы ҳҳәозар. Убыс даан Баграт, Баграт нас дызҿымыз иарбаныз, зегьы дырҿын, аҭоурыхума, даҽакума, даҽакума, ажәлар ани ахьыршәыгқәа ҳәа иҭижьыз ашәҟәы аԥхьара мацара, егьи зегьы уаҟәыҵны, Баграт итәы, ани ахьыршәыгқәа шәҟәы, ахьырҵәаҵәа, ахьыршәыгқәа, цҳам, ахьырҵәаҵәа, убри мацара уаԥхьаргьы Баграт дзакәыз убри ашәҟәы аҟны иубоит. Уи хәыҷык, нас, аусгьы иаҳа иадиулозар ҟаларын иажәеинраалақәа. Уи исыздырӡом, аха уа иаҳа аусуратәы, уаҩы атеатр аҟны ишыҟоу еиԥш, актиор марианы дыхәмаруашәа уигьы шәумбо, аха анахь иҩныҵҟа иҟоу ихигахьоу џьабаагьы зегьы-зегьы ыҟоуп. Аха аԥхыӡ фильм уаҳауазароуп уара ахәаԥш. Араагьы убыс ауп ишыҟоу. Сара сзызхәыцыз, дара зегь реиҳа рцәаҳәа узалакьакьаӡом, сара убри ауп сызхәыцуа. Узалакьакьаӡом, акгьы узлакьакьо ҳәа сара, ну, игәамԥхо атемақәак ыҟазар ҟалоит, уажә Баграт иҟны анахь шьоукы ирызкны, арахь шьоукы ирызкны. Аха убраагьы зегь акоуп, иара аԥсуаа ртәы ирҳәон. Сара ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа избоит сара, ҳәа саҳәа ссирк иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Иара уи аамҭазыҳәа, ианиҩыз аамҭазыҳәан уи аартны иара итәуп ажәақәа ҳәа уҳәар, ақырҭуа ирҳәеит, убригьы изакә ҟәыӷара дуи. Рушь Бесмыр убасшәа дызбоит сара зны-зынла. Абас ихаҿсахьа збоит, иара Жәеиԥшьаа иакәызшәа, убасҟак игәылажьын аҟазара, аха нас аԥсҭазаара иаҳа изуадаҩын, алашара хәыҷык ицәмаҷын, аха убри аҟынтә зегь реиҳа иажәеинраалақәа рҿы абри амузыка иаирҳәозшәа збон. Аиеи, ус иоуп, иажәеинраалақәа зегьы, сара Рушь Бесмыр иажәеинраалақәагьы Таиф итәы сҳәоит, инарываргыланы иара. Сара Ахьиба иажәеинраалақәагьы даара бзиа избоит. Иара хәыҷык акалашәа даҟан егьин ҳәа ус ҳамҳәо, убри акалашәа иҟазаара, аеҵәақәа дрыцын, аиеи. Аиеи, абри акалашәа иҟазаара ипоезиа ианыԥшуеит. Таиф иҭынчра, сара сҭынчра ҳәа ажәеинраала, аиеи. Таиф иҭынчра иажәеинраалақәа зегьы ирныԥшуеит. Баграт иара ихазын иҩызшәа иҟоу ажәеинраалақәа ыҟоуп. Иҟазшьа, нас мышкызны сыԥсы схыҵып, слеиԥыхьшәашәап, уаҳа акгьы. Аха сара издыруеит, уара уажәы ухазгало Таифи Саида Делԥҳаи роуп. Делԥҳа лтәы сҳәо ихазуп азыҳәан исымҳәаӡеит, Делԥҳа дахьыҟоу адунеи аҿы сара ахаан ус наԥшны, ларгьы илҭахымызт наԥшны, исгәалашәоит, уи лтәы аныбҳәа, абри ажәеинраалакгьы саԥхьаргьы ҟалап. Москвантәигьы ҳастудентцәа ааны иҟан, егьин лара лҩызцәа, ҳара ҳҩызцәа, араатәи ҳҩызцәагьы зегьы ҳаицны ныҟәара ҳцеит Тҟәарчалҟа. Нарџьхьоу ибааҟны ҳцеит. Ҭыԥ ссируп уа имнеиц, аиаша усҳәап, акы ибахьеит ҳәа изуҳәаргьы иашаӡам. Убра, ну, зегьы иџьашьаны ихагаханы иахәаԥшуеит, егьиуеит, уа ус иҟоуп иара аҭыԥ. Насгьы уаантәи Аԥсны зегьы уқәыԥшуа, егьиуа ҭыԥ ссируп. Арахь Тҟәарчал ахрақәа, анахь амшын аганахь, Бедиа, егьи зегьы-зегьы убарҭоуп, уаҳа хыхь ус иҟоуп. Ну, зегьы наԥш-ааԥшуеит, зегьы џьаршьоит, егьиуеит, ажәакала, еилакәыршьоит. Абри Баҭал Гәымба иԥсаҭа бзиахааит ҳәа аҳәарагьы сцәыуадаҩуп. Даара бзиа избоз ҷкәынан. Абри ҭынчӡа даан иара есымшагьы ихы шьҭимхуашәа, егьиуашәа. Ажәак, сааҭк шәеицызаргьы, ажәак имҳәар ауан, егьиуамызт. Абри ихы ларҟәшәа. Саида дицрыхон, ус ами? Е, абри ихы ларҟәшәа дгылоуп. Уара Баҭал унаԥшы, иҟоу умбаӡоз, закә ԥшӡароу ҳәа, ибар лҭахуп, иара иблақәа, лара илбахьеит, илдыруеит, аха иара илақәа рыла дықәԥшыр лҭахуп, иара ихы шьҭихуама? Мчыла ихы шьҭихыртә иҟалҵеит. Мчыла. Баҳзаԥхьа, избоит, уҭахуп. Саԥхьоит, Баҳзаԥхьа. Саида Делԥҳаи лҩыза Баҭал Гәынбеи рхамышҭраз. Уԥши, Баҭал, нахьхьи аахьхьынӡа, аҩхаақәа рыҵантәи ажәҩан аҟынӡа иубо сыдгьылоуп сыԥсы злахаз, адунеи сыхьӡарц злаҵажәлан сызҟьаз. Аеҵәақәа исцәыргаз араҟа саниеит, инҭыган иузымҳәаз уашәагь сыхьӡеит. Аԥшӡара сыхәлаҵәан ахәаҽра саҿуп, ахра хаҵгылацәа ҽхынԥсылан иԥшуп. Умхәыцын уиаҟара, итәанхалаз дхаҳәхоит, бла иамбаз аԥшӡара ашәҭ еиԥш иҿшәоит, ариаҟара аԥшӡара, ари зегь уахьӡарц, ааигәа иахар еилаӡҩан иагхарц, умҵәыжәҩақәа еиҵых, уамеигӡан ушьа, иныхтәхар иных, амшын иҭамбаӡо цәыкәбарла еибаркуп, ухала уҟаӡам, ԥси-бзи ҳаицуп, Амца анҩаҵхахалак длашәуп изымбаз, аҳәҳәабжь иахәалак змаҳазшәа ҟазҵаз, ихьша злаухьри, изҩа акәзар дызгаз? Сакәымзар дарбан ҳәа игылаз дхынҳәӡом, лылабжыш далбаан иан дылбаӡом, еиҵәаҭыха амҩа бжәан аҵынтә иаауа, ахәра шәааилоит, Аԥсны ахәра рӷьауа, дара ашәақәагь иарбан изхәышәтәра, егьӷьашам ҳахәрақәа, ԥсҭазаароуп аԥсра, хыхь аеҵәа ҭахозар, алашара ҭынхоит, уи ҳамбо ҳалашәхозар, ари ҳадгьыл еиқәхом. Изхысҳәаауа, ари нас, Изхуҳәаауеи? Изхысҳәаауа Саида лажәеинраалақәа, жәеинраала ӡамшәа зны-зынла ус абри, ишԥасҳәари, анцәа иҳәахьоу, акы, насгьы ацәажәара, насгьы уаҩытәыҩса иџьеишьартә еиԥш, иҟалараны иҟоу, лара илыхьраны иҟоу илыхьша. Аума, даҽакума Аԥсны, егьи абри зегьы-зегьы ԥхьаҟа аԥшра аамҭа далаԥшны ԥхьаҟа дыԥшуан, амна уи зегьы ҳтәӡам. Лара убас даан. Уи лтәы ҳәара цәгьоуп, уи сара акы аҩра саҿуп, уажә лара исзеилкаауазар, абри зегь зыхҟьаз, ишаалаз, ишԥыкәу, избан ҳәа. Аха исыздырам, сымч ақәхогь сыздырӡом. Апоезиа изагәылыжжы дышԥаласыз, аҵыс еимаалышьазма ҳәа, даара иԥшӡоу, аԥшӡара иазку, абзиабара иазку ажәеинраалақәа умоуп, аха ушнеиуа зегьы акоуп, абри Аԥсны лахьынҵахьы уагоит. Урҿиараҿгьы убас иҟалазшәа збеит, убрахь ушиашаз уҽануҭо ауп, убри заҵәык уаҿызшәа. Сан дырраҭарак саҿын, ус лҳәеит, абри адырраҭара бышԥаҿу, мшәа, ида ԥсыхәа бымамшәа, лҳәеит. Убасшәа ада ԥсыхәа умамызшәа уаҿын убри. Сыздырам сара Аԥсны. Урҭ иахьеилышьу, иахьеиԥырҵуа, иахьеилало, убри зегьы акоуп, џьара акы ыҟоуп убра, уара уҿы. Аԥсны, аԥсадгьыл, егьи абас иҟақәоу ажәеинраалақәа иҟазар ҟалап, исымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха зегь акоуп убри ҷыдала ҳәа ус акгьы. Ауаҩы иара зны-зынла ус сгәы иаанагоит, абри саб диашазаргьы ҟаларын. Сцалар, физика сшаҿыз, убрахь сцалар, абарҭ аеҵәақәа иҳасыргаз ааигәахо, егьи ара сахьынҳалан аеҵәақәа рахь снеилар сҭахуп, аха егьирахь иара наукала иҳасыз ааигәахон, диашазаргьы ҟаларын ҳәа саб акы ибон, абри ҳәа сгәы ианаанаго, насгьы ҳпоетцәа ҳшырацәоу ала, ҳара Кәтола. Ҳшырацәоу ала, уаҩы имҳәац, уаҩы имбац, уаҩы изымҳәац, уаҩы имаҳац акы, уигь зыҭаху иакәӡам иаҭаху. Уи иара дшыҟоу, иара изааиуа убри изҳәар, сара есымша исҳәоит, арахь сзацәцаӡом акәымзар, ашәҭ иахҳәааны ажәеинраала аҩра аҭахӡам. Ашәҭ иара шәҭуп, уи иара ахаҭа, иара жәеинраалоуп. Ашәҭ азааугеит, амала ишәҭит, шьҭа иамаӡам, амаӡоуп. Уи, нас, уи ҽакуп. Иара ашәҭ иахҳәааны, аԥшӡара иахҳәааны, егьи, ауаҩы иибо уара удагьы. Иаҳагьы иуқәҿион уара, абас абырлашқәа реиԥш. Абырҭ, ус уҳәоит, аха. Аӡәгьы имбо, егьи, ишимбо, ус акы узҳәазар, убри жәеинраалахоит, иаҳа иара жәеинраала, иаҳа ижәеинраалоуп, акы иахҳәааны иуҩуа ажәеинраала. Хәыҷык ииашаз. Ибзиоуп, нас ҳазлацәажәо ҽакала сазҵаауеит. Изуҭахыз уара аеҵәақәа рҿы унаӡарц? Ус унаӡар уҭахызу, рылашара зеиԥшрар убар уҭахы, иуҭахыз аеҵәақәа рҿы уара? Аеҵәақәа рҿы исҭахыз ҳәа. Ну, абри адунеи еиҿартәышьа, адунеи анаӡара. Сара краамҭа исыздырӡомызт, абарҭ аеҵәақәа иаҳбо, аеҵәақәа иаҳбо, ҳамбо, ҳреигәырӷьоит, ажәеинраалақәа рхаҳҳәаауеит аеҵәақәа. Урҭ дара ԥсхьеит. Иаҳҳәап, ирацәаны иԥсхьеит, аха рылашара аауеит. Рылашара аауанаҵы дара ыҟоуп ҳәа ус иуԥхьаӡо, егьи убас иҟоу. Иаҳҳәап, аубыхқәа дара жәларык иқәӡаахьеит, жәларык раҳасабала ҳәа, рҭоурых иахьанӡа иаауеит, уи еиԥшума иара? Еиԥшуп, еиԥшуп. Знык ииз алашара, ҭоурых дуума, лашароума, изакәи, нас, аҟазшьа уи иԥсӡом, иҟоуп. Избо аблақәа аҟанаҵ. Уигьы проблеманы иҟоуп, аха избо аблақәа аҟанаҵ. Иахьатәи аамҭа азыҳәан акгьы абара аҭахӡам. Ҳәа уахь ҳаиаргарц иаҿуп. Ахәыцрагьы аҭахӡам, уи акәым. Ҳара ҳзын ихәыцуа, ихыҭхәыцуа интеллект ҳәа акы аԥырҵеит. Убри даара бзиак ҟарҵаз џьыршьоит, уи сара ауаатәыҩса ираӷацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убрахь зхы рханы убри ҟазҵо. Ну, иԥсҭазаара дырмариоит, дызҵо еидарак даҵазар, ахәыцрагьы еидарами, убригь даҵырхуеит, дымхәыцуа, уи са еидыскылар сҭахӡам, аха Гитлер аԥсаҭеиқәаҵәа, рхәыцыртә иҟаиҵеит ахәшә, ауаа убри агәыр рзыҟаҵаны, нас акымзарак дара рзын апроблема ыҟаӡамкәа, ҳаскьын рфо, крыфара рҭахымкәа иҳәҳәуа, егьи убас иҟаз експериментқәагьы анаҟарҵаз ыҟоуп. Уи еиԥш, ауаҩы дымхәыцуазар, нас егьи иарбанзаалак, иара ус ҳахьымхәыцуа азыҳәаноуп ҭыԥк аҿы ҳзықәгьежьаауа. Ҳара камбашьк ҳаман, лышәи цәгьан, амхқәа ирҭалон, егьиуа, нас иқәҿарҳәеит сара, иқәҿасҳәеит, ашьаҟа арсны ашаха иқәҿарҳәеит. Мышкы, ҩымш, хымш, ну, иакәшо, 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 иҟаз зегь афеит, егьит. Егьыс ԥшьымш, хәымш рзы ианнеи, иԥсны икажьуп. Уаҳа иафо аҟам, ҽакы аҟам, абни иқәгьежьаауан ҭыԥк аҿы. Убас ҭыԥк аҿы ҳақәгьежьаалар иаҳа еиӷьуп ҳәа зшьо, уи иззеиӷьугь ҟалоит дара ртәала, аамҭала, уи рзын мал рҳагазар ҟалоит, нас уаҩы дымхәыцуа, акыр иуа, егьиуа дҟалар, дзымаҵиуа, золотой миллиард ҳәа рымҳәо еиԥш, урҭ қьаф урыла адунеи иқәу, рыԥсра анааилак, уи ашьҭахь иҟало инхоит. Ну, ижәакала, са аеҵәақәа ҳәа, ну, аеҵәа санхәыҷызгьы, абри ԥенџьыр аартны аеҵәақәа убон. Избанзар, абри есымша схаҿы иааиуан ажәа ахаан, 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 ами ихарамыз зегьы аеҵәақәа харан. Нас абри сан илыдкыланы, уи дҟалаӡом, нас ахаан, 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 дҟалаӡом, ахаан ҳәа уи, абри, нас санаԥшлак, сыхчы зегьы бааӡаны иҟан, сышҵәыуоз ишон. Абни ахаан, ахаан, абни ахаан ахь сыԥшуан. Убри са сытәыкгьы илалеит сыҷкәынцәа руаӡәк, дынхәыҷӡаз, Алмас иоуп сызҿу. Дынхәыҷӡаз абри есымша дааҟәымҵӡакәан, амахь, папа, уԥшы, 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 абни аеҵәа антәи сааит сара иҳәон. Еҵәак алкааны иман, абнантәи сааит иҳәон. Убриаҟара агәра ганы иҳәон иара, абнантәи сааит, абнантәи сааит. Уи аеҵәақәа рахь аԥшра, уажәшьҭа сахьԥшуа аеҵәақәа рахь акәӡам. Уажәшьҭа абни уаҩ жәеинраалак зҩит ҳәа сгәы иаанагон. Ашәҭ ахы ланархеит. Ашәҭ ахы лахеит. Ахы лахеит, иԥсы ҭоуп, аха ахы лахеит ас ахьыԥшуа акәымкәа. Ихьашьшьит. Убри зхьашьшьыз ами, ицахьоу рзыҳәан ауп, убарҭ роуп, убарҭ ашәҭ иалыхәдамзарц азыҳәан убрахь иԥшуеит ҳәа. Убас ауп саргьы сшоу. Сара иахьа, ну, иахьа ҳәа смоҭацәагьы нас, урҭ рыла сыԥсы ҭоуп, урҭ рыла сазхәыцуазар ҟалоит иахьа уаҵәы. Агәыхәтәы. Аԥсҭазаара уҳәан-сҳәанны, адунеи дақәлахарц лҭахны, дықәуп ҳәа ларҳәеит Анна, лара дшеибгоу, иара дыԥсны. Иԥсит амра, зира рдыруаз, Анна уаҳа лызшаӡом. Амра рзеиԥшын ирхынҳәыруааз, Ан илдыруеит, ус иауӡом. Амра игеит ашәшьы дазныжьны, уҳәан-сҳәангьы ара илзынхеит. Аԥшӡара ахала инрыжьрым, абри ашҳамгьы лыхьӡеит. Нцәаҵас дыҟоуп лымацара, уҳәан-сҳәангьы лышьҭа ихуп. Далырбаазшәа жәҩан лашьцара, зықьҩык лыхьӡ рҿакуп. Дааныжьтәызма абас дыхьчамкәа, жәҩан аҿы еикәацәаз мраны? Дауҟахыз адгьыл дамкуа, аха имҳәози ҳаицбылны, жәлаҵас ҳаццышә рхьыгӡазар, жәла злымԥсаац абарҭ атәқәа, ԥсра ҳақәӡамкәан аӡаӡа, ашәҭқәа ирыцшәҭлон ҳаԥсқәа. Аԥсҭазаара уҳәан-сҳәанны, адунеи иақәлахарц рҭахны, ҭынчхеит ҳәа сарҳәеит Анна, ианыхынҳә ивараҿ дыжны. Даара исгәаԥхоит аҳәсақәа заҟа пату рықәуҵо, ламысла урзаҟоу. Иарбан хаҿсахьоу уара алитератураҿы, адунеи зегь акәыз иугәаԥхо, мамзаргьы уара иаԥуҵаз акәу зегь реиҳа ухызхуа? Сара иаԥысҵаз са сыхнахрым уи, аха, ну, адунеи зегьтәи алитератураҿы, иара аԥсуа литератураҿгьы зехьынџьара аԥҳәыс лтәы зегь ҳәоуп ҳәа узҳәаӡом, зегь ҳәашьа амаӡам. Ан лзыҳәан зегь злоуҳәои? Ахаан, ахаан ҳәа ԥхьан исҳәаз. Узҳәаӡом, аха сара, нас, уажәы Анан Мариа ҳәа иумоуп уаргьы. Зегь зхашҭыз драҳаҭуп. Исымоу уажәы абри хәыҷык ахы сыԥсахыр сҭахуп. Са сиасит, ушьҭа схаҿы иааит. Анан акәӡам, Ана Мариа. Ана, Ана Мариа, Ана. Ана Мариа. Нас уи лзын изымҩыц, ак зыҩхьоу, ак ҭызххьоу, ак, музыкоума, ҽакума, ажәакала, издоуп ҳәагь сыҟам. Жәытәӡатәи хәама усзуҩык иҳәамҭак еиҭазгахьеит лара илызку. Шәҟәык еиқәсыршәеит, сзаламгац, аха Анцәеи ауааи ахьӡуп. Анцәеи ауааи. Ну, уа еиҳарак иҟало лара лакәхоит. Лара ҳәа зысҳәо, нас, ан, Ана Мариа, анацәа, уажәтәи ҳара ҳажәлар ирхыргаз ашьҭахь зхызгаз анацәа, уи бзианы иҳәахьан Сулҭан Сусналиева, иара Арӡынбагьы иҳәахьан. Егьи аиааира згаз аԥсуа ҳәсақәа роуп ҳәа. Ус аӡәы руаӡәк иҳәахьан, егьи абаҟа ангьы, Кәтол иҟаҳҵаз абаҟа ангьы убра иануп, Владислав ииҳәаз. Анацәа, аҳәса. Ииашаҵәҟьаны, урҭ ҽакала рхы мҩаԥыргозҭгьы, нас анацәа зыҷкәын ихымӡаӡаауада, зхацәа, сара хәыҷык уи сҳәахьеит, еиҭасҳәахуеит, аха сашьа Маврик Наҷҟьебиа, бара быԥшәма, Гәдоуҭа абра наҟынтәи саан, са дызбеит, дызбан, уара хәыҷӡак иоуҳәои, деиқәных дыҟоуп, аамҭала Ешырантәи дааин даан, саргьы Чечнянтәи аамҭала абра ҳаиқәшәеит, Гәдоуҭа. Хәыҷык ухы уеиҷаҳалагьы, нас, егьи ҳәа басымҳәеи, нас иҟазшьақәа бымдыруеи, аԥырҳәа дышәзыҵҟьаны, еи, иҳәеит, зегь ҳхы ҳаиҷаҳалап, ҳҿаҳӡалап, иҳәеит, нас, еи, ари Аԥсны иаԥсыхәои, иҳәан. Уаҳагьы акы самҳәаӡакәан даахынҳәын дгәаан дцеит, уаҳагь дыхнымҳәӡеит. Усоуп, уи бара иара изкны ибҩыз амни ашәа аԥсуа шәақәа зегь раасҭа еиӷьасшьоит, амни ажәҩан. Аӡәгьы мап ацәикӡом, уара уџьабаа, уара уус, Нхыҵ Кавказ агәырқьҳәа аибашьраан иахьҳавагылаз аус аҿы. Ухьазырԥшыда уара Нхыҵҟа? Са Нхыҵ Кавказ, нас уи иахьа урзыӡырҩыр, ҳара ҳцан, ҳара иҟаҳҵан, ҳара иааҳган, егьин ҳәа зҳәақәо рацәаҩхеит, аха ицо, са саԥхьагьы Нхыҵ Кавказ ицқьақәахьаз Кьыршьал Чачхалиа иоума, иара Баграт нас иоума, ирацәаҩын уахь ицахьаз аҩызцәа змаз ашәҟәыҩҩцәа, дара-дара рҩымҭақәа еиҭеибаго ус иҟан. зегьы ыҟан. Аха ишахәҭаз еиԥшҵәҟьа ус иҟаӡамызт ҳара ҳаимадарақәа. Исгәалашәоит аԥхьаӡа, раԥхьатәи амшқәа раан ҳанныҟәоз, аԥсуаа ракәым, ашаԥсыӷцәа, адыгцәа рыздырӡомызт Ҟабарда. Убас еизеилибамкаауа, абас еиҩшаны иҟамызт, зегьы абас иҟан. Ну, ҳара аинститут аҟны республика цыԥхьаӡа гәыԥқәа ыҟан, Нхыҵ Кавказ, Адыгеинтәи ыҟан, Черкесскнтәи ыҟан, ҟабардақәа ыҟан, чеченцәа ыҟан, Дагестанаагьы абас агәыԥқәа ыҟан аинститут аҿы. Ну, 80, 72 шықәса инаркны, убри аидеиа абас, нас ус организациак ҟаҳҵоит, егьиуеит ҳәа, уи ахьӡ аҟамызт, егьымызт, аха ҳаидызкыло акы, доуҳала ҳаидызкыло. Ҳаидызкыло акы, ҳажәлар ирхашҭхьоу, ргәалазыршәо, ашьа иагәалашәоуп иҟоу. Џьара акы ҳзыҟаҵома, егьума ҳәа абас даара ацәажәарақәа рацәаны иҟан. Убрантәи ауп ишалагаз, схьасырԥшыз ҳәа сара уажәы ари ҟаҵатәуп, ани ҟаҵатәуп ҳәа уажәы уразҵаар, ҳара иҳаӡбын, форум аҟны иҳаӡбын, иҟаҳҵан, егьин ҳәа ус рҳәоит. Акымзар акгьы ыҟаӡамызт. Иҟан акы, сара исгәалашәоит, аԥхьаӡа абас сцоит, егьиуеит, егьи ҳәа анысҳәа, даара рыхьӡқәа сҳәар сҭахӡам, аха ҳхыбаҩ ҩыџьа, аҩыџьагь мап ркит, умцан. Абанҭ, сара хәыҷык еилагьежьрақәа ирылагахьан. Убри сара уи азы акәӡам, уи аҽыӡганоуп, аха уи азын мацара ҳәа акәӡам, ҿыц имиӡеит иара аидеиа. Убырҭ ҳара акыр иҳахәома, абас ҳалагар анҭ ргәаан иҳажәуҵоит ҳәа зҳәаз ыҟоуп. Аха зегь ҟаҵаны, егьины, ажәакала, иҟаҵаны ҳәа, нас уажәшьҭа иаауа, егьи зегь ӡбны, егьины, аныҟала, нас снеит ани исазҳәаз аду иҿы. Иан абас, абас дара, хәыҷык амцгьы аҟан. Дара ирҳәеит, абри аамҭа азыҳәан ҳнеиуеит, нас республика цыԥхьаӡа. Ҳәа ус, саргьы хәыҷык мцыкгьы сҳәахьан. Абас ҳаизаны ҳаицәажәарц азыҳәан, абри амш азыҳәан ҳаиқәшәап Аԥсны ҳәа ус афорум аагьы нас иӡбит ҳәа. Уи убрантәи ауп ихьааз иара афорум. Усҟан афорум ари аҩыза анцәырҵ, агырцәагьы алаҳҵап, ашәынцәагьы алаҳҵап ҳәа иқәгылақәа зегьы ыҟоуп. Урҭгьы ашьхыруа жәлар. Ашьхыруа жәлароуп. Бзиоуп, ианырҵаат, агырцәа ҳагырцәоуп ҳәа, ашәынцәа ҳашәынцәоуп ҳәа ианырҵаат, нас уахь иалаҳҵап ҳәа ус сҳәан, егьин, ҳаибаргәаан, аха нас ҳаиналеит. Изыбзоуроу ҳәа, уи зны-зынла абри аишәа ҳанахатәоу, аӡәгьы инимаҳауа рыбжьны, уара иҟоуҵаз, уара уцан, Нхыҵ Кавказынтәи аҷкәынцәа аауган, иҳаваургылан, егьин ҳәа анырҳәо, абас абжьы аармырдуцәакәа. Убри аҩыза афырхаҵара макьана иҭҵааҵәҟьаны, зегьы ишахәҭоу еиԥш иахцәажәо ус иҟаӡам. Уи ҳара ҳахьеиқәнархаз ыҟоуп, уи хҭысқәа, феноменуп. Макьана иахәҭоу ҳәаӡам. Иахәҭоу ҳәаӡам, аха ихаан ишәымҳәан аӡәгьы, сыбжьы заҳауа ирасҳәоит, ишәымҳәан аӡә дцан, иааигеит, аӡә дцан еиҿикааит, аӡә дцан иҟаиҵеит ҳәа. Уара уцаны, шәаала, мамзаргьы уца аибашьра, сыԥсадгьыл хьча ҳәа дынцәазаргьы, ус аӡәгьы, абри аус зуз ҳажәлар жәытәнатә аахыс иҟарҵахьаз ашьа аҿыхеит, убри аҿыхараҿы акы ҳалшазар иҳалшеит. Убри ҽакуп акәымзар, са сцаны аӡә даазгеит, сара еиҿыскааит сара ҳәа ануҳәо нахыс уалгеит. Зегьы ус егьыҟалеит иара аҵыхәтәаны. Хәыҷык ҳцәажәарақәагьы ҽакала ианаҟала, уажәы дареи ҳареи ҳаимадарақәа хәыҷык иԥсыҽхеит. Уи аҩыза ҟауҵар ҟалаӡом. Сара есымша исҳәо, ҳара аарҩара ҟалар, ацуныҳәара ҟаҵаны анцәа ҳиҳәоит, ақәа ҳзыруа ҳаиқәырха ҳәа. Ҽакы рыцҳарак ҟалар, анцәа ҳиҳәоит, иҟаҵа ҳәа. Есымша ҳиҳәоит. Знызаҵәык абри адунеи зегьы абгара иаҿуп, ԥсабарала. Абгара иаҿуп, ӡхыҵроума, ҽакума, ҽакума, ҽакума. абри ҳара ҳаԥсны еиқәханы абас иахьыҟоу азыҳәан ажәлар ааизаны иҭабуп. Знык иҭабуп ҳәа иаҳҳәар иҟалои Аԥсны, акгьы ҳамҳәаӡакәа. Иҭабуп, абас уахь ҳхылаԥшуа ҳәа. Убри знык-ҩынтә исҳәахьеит, аха макьана изыӡырҩуа ҳәа аӡәгьы дысҟоуп. Убри еиԥшуп егьигьы. Схәыҷра аҵхқәа, егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып арҵуа абжьыҵәҟьагь, иарҿыхоит шьҭа иреиӷьыз схәыҷра аҵхқәа, иауазар срылҵыр сҭахым, исҭахыҵәҟьам иреиӷьыз схәыҷра аҵхқәа, иреиӷьыз схәыҷра аҵхқәа. Анаџьалбеит, араҟа адунеи заҟароузеи, ажәҩангьы убас иҵаулоуп. Аеҵәа еибырҳәаша лакәсаҳахьоузеи, аха исызхома, шәмыцәан ҳәа срылоуп. Иумуазар рҳәан ажәҩан нрыжьын, сашҭа дырҭәит иӡыркәиқәан. Аҽыхәақәа, адәы ԥшӡаҿ зыԥхыӡқәа ирызныжьу, изхысхьоу адәқәа зегьы изыркуеит. Анаџьалбеит, араҟа адунеи заҟароузеи, еимудырц иара аҟара нуҵроуп, уи нахыс шьцылароуп, уахь узышьҭоузеи, ухәыҷра аҵхқәа рҳәаақәа урҭымҵроуп, егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып. Аӷба ду абжьыцәгьагь сазырҿыхом, иазсымхом схәыҷра аҵхқәа, иауазар срылҵыр сҭахым, исҭахыҵәҟьам, иреиӷьыз схәыҷра аҵхқәа, иреиӷьыз схәыҷра аҵхқәа. Геннади, ухаҵкы, уара ашәҟәыҩҩы бзиак иаҳасаб ала, Аԥсны ахьчаҩык иаҳасаб ала, афилософк иаҳасаб ала, ишԥеиҿартәу нас адунеи, ацәгьеи абзиеи рышьхәа абеивҵоу, иреиҳаузи иреиҵоузи, уаҩы дынҳартә иҟоума ҳаԥсҭазаараҿы? Уи хәыҷык, нас, сара сгәы бзиара иахҟьома, егьиума сыздырам, хәыҷык сгәы каҳан иҟоуп, сзыцәшәогьы убри ауп, сызмырцәогьы убри ауп. Ҳдунеи, ишԥасҳәари, аҵыхәтәахьы инеизшәа абас нызла инызбо ауп. Иакәым, амрагьы иҟанаҵо ббоит. Уи ԥыхьагьы иҟазар акәхарын, иҳазымдыруазар акәхарын, аха амрагьы аҟынгьы ахҭысқәа, ашәытарақәа иҟоу трагедиа ахылҵиаауазар ҟалоит, иара адунеи еилазаара акалашәа абас. Сара иџьашьаны исзеилымкаауа акы заҵәык иҟоу, бзиоуп, абри еимашәкуеит, адгьыл еимашәкуеит, адгьыл шәара ишәтәӡам, аӡәгьы итәӡам, империоума, ус ишаны анцәа ус иҟаимҵаӡеит. Убри шәеимашәкуеит адгьыл аҟны, убри апроблема дуӡӡақәа шәымоуп. Урыстәыла иақәмақаруеит, Америка арахь ркосмонавтцәеи аурыс космонавтцәеи нахьхьи-хыхьи ауп. Хыхьынтә урҭ ирбарҭоуп, ара еимаркуа зегьы-зегьы иссоз. Киссинџер ҳәа политик дук дыҟан, Асовет Еидгыла хзырбгалоз, ӷас иҟаз иара иакәын зегьы еиҿызкаауаз. Дықәгылан ус иҳәеит, са слымҳа иаҳаит, ҳара ҳакәым, иҳәеит, иахьатәи абиԥара ҳакәым, ҳхәыҷқәагьы урҭ рхәыҷқәагьы изеиқәхозар, ахаан анцәа иранаижьны иаҟаӡам иҟаҳҵаз агәнаҳа. Адунеи зегьы иреиҳаз аҳәынҭқарра, ауаҩы, ауаҩра рыхьчарц ргәы иахьҭаз, абзиабарахь рыбзиабараз, амал ахь малыз, зегь рыла ауаҩра аиқәырхарахь зхы хаз аҳәынҭқарра харбгалеит, иҳәеит. Ҳара иҳахьуа, ауаҩы ихьуа, есымша аӡәы ихараҵара акәымкәа, иара ихгьы дазхәыцлароуп, изхарои абри ахҭыс аҟны. Лыҵшәас иарбан алыҵшәа? Саназхәыцуа, ажәҩан дгьылхоит, адгьыл нышәхан, ҵаҟа исыхоит. Абас изжхьоузеи шаҟа шәа? Ԥсроуп аԥсҭазаара лыҵшәа, зыԥсы ҭоу зегьы уи ҳазнеиуеит. Ари адунеиаҿ насыԥк аиуа урҳарц уашьҭазар умшәан, илыҵшәадоу уашәаҳәа, илыҵшәадоу қәыԥшра ушьҭнахны, ажәҩан адгьыл аԥшаҳәа, угәыӷра налаӡ, уԥсы ҭоуп, алыҵшәа аԥсҭазаара ахаҭоуп. Гена, иахьа иаҳҳәап, акалам шанак удыркызар, зегь реиҳа иуҭаху ҭухыр ауеит, иуоуеит ҳәа, иҭухуадаз, уаҩума, ҽакума, иануҵозеи? Ну, калам шанак, уи шыҟоу сыздырам. Аха сара иахьа сызхәыцуа, абри исҳәаз ауп, исзымҳәазар сыздырам акәымзар, доуҳала еиқәырхашьа, доуҳала ауаҩы еиқәырхара. Ауаҩы деиқәхароуп акәымзар, ажәларгьы маҷ, ҳа ҳаиԥш ихыԥхьаӡара маҷ егьзеиӷьхом, ажәлар дуқәа еиҳагьы ианыӡаауеит, ус аҭоурых аҿы ус иҟан. Сара цәаҳәак џьара исымоуп. Аҵыхәтәанӡа инхо цәыкәбароуп ҳәа абас инҵәоит. Адунеи иқәӡаауазар, зегьы аԥсуаа, аҵәыуашьагьы, аԥсиҵәыуашьагьы шьҭа ирхашҭуа иалагама сыздырам, аха уигьы рдыруан, зегьы-зегьы рдыруан. Азыҳәан, абри ауаҩра аганахьала сара иџьасшьо, изакәызаалакгьы, анцәа ишәҟәқәа, Библиа аума, Ҟәаранума, егьи нас сзыԥхьахьоу, избахьоу аҟны иҿыцу ҳәа акгьы збаӡом, зегьы-зегьы аԥсуаа рҿы иҟан. Иҟан зегьы, иарбанзаалак, Китаи философцәа, хәыҷык уахь салан ахала, нас индусцәа рфилософцәа, зегьы-зегьы. Аԥсуаа иҳәаны иалгахьан, иҟан зегьы. Ну, Китаиаа раԥхьа ирҳәеит ҳәа сызҳәом, уа ҳиара ҟалаанӡагьы уа ирҳәахьаз рацәан, аха изысҳәо, иҿыцу ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Убри ауп сызхәыцуа, хәыцырҭас исымоу, избанзар, са сыҟоуп аамҭала. Иарбан ҭыԥыз унеирц ахьуҭахыз? Абыржәыҵәҟьа исҭаху Нхыҵ Кавказ амҩа ишсгәалашәоз еиԥш, убри амҩақәа есымша сыԥхыӡ иалоуп, убра сниасны избандаз, исаҳандаз, исгәалашәоит, Ҟабарда аҳәааҿ уннеилак, нас ааԥса скараны, есымша аԥсҟы скымыз, ааԥса скара снеиуан, амни аҳәааҿ сыннеилак, сагьынахысит, иаразнак сраҳаҭны, сыхьчаны, сааԥсарагь ыӡны, агәыӷрагь сыманы абас сҟалон, сгәалаҟазаара убас иҟалон. Ҭыԥқәа сҭахуп, уажәы иаҳҳәап, ҳәаанхыҵ сцандаз ҳәа саҟам. Иарбан ажәоу зегьы иреиӷьушьо, Гена, ахаан аума? Ахаан. Егьреиӷьасшьоит, аха сегьацәшәоит. Зегьы иреиҳаны исыԥхьаӡо, иҟоуҵаз акәымкәа, уаасҭа еиӷьны аӡәы изаҟаҵаны, убри убаны узеигәырӷьозар, убысҟан ԥхьаҟа ҳцеит ахьӡ. Аԥсы исхоуҵаз еидаран санаҵаз, адгьыл угәы снықәиеит сласӡа. Ҵәашьыблырҭан ажәҩан ду аҵа, уажә ацәаӡыҭ иашьыхт еиқәҟаца. Сгәы каҳауан еиҳау санахьымӡоз, еиҳаз, еиҵаз зегь еихьӡеит. Ҿымҭроуп, ҭынчроуп нахьхьынӡа-аахьынӡа, сааира гәазҭаз, сышцаз рымбаӡеит. Иҭабуп даараӡа, Гена. Иҭабуп, ус дук сымоуп, хықәкылагь ҵакылагь, ихароуп, иҳаракуп, иҵаулоуп. Аамҭа мҩасӡом, игылоуп саныҟам, имҩасуазар, мҩасҩык са сылоуп. Ус дук исымаз, салгеит ҳәа мҳәакәа, сыццышәхан лашарак сҭынхароуп. Арахь сымҩахыҵзар, ус дук азакәын, ԥсшьарҭан са сзы адгьыл ҟамлароуп.